Salut chers élèves, j'espère que vous allez bien. Fin de la vidéo, Inch'Allah, toujours destinée aux élèves via le tronc commun. Là, l'évaluation, là, la production écrite, l'expression écrite, c'est imaginer une fin. Comme d'habitude, تضغطوا على زر الاعجاب جيم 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 بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم واللي باقي ما اشترك في القناه يشترك ويفعل زر الجرس باش يبقى يوصلكم الدروس الجديده. اذا على بركه الله ليستوار اللي غادي لا فان النهايه يعني النهايه اللي غادي ايماجينيو غادي نتخيلوا القصه ديال اوشو خاصها تكون في نطاق لا ديسكريبسيون في نطاق بلوتو لا ناراسيون الحكي دونك ديما كنحكي من بعد ما دونك غنطلقوا من النهايه اللي هي كانت شارلو اكيتي سافاني دونك شارلو اكيتي سافامي من بعد ما مشى شنو وقع دونك هنا شنو خصنا نيماجينيو من بعد ما ابري افوار كيتي سافامي من بعد ما غادي يخلي العائله ديالو شنو غادي يوقع دونك خصنا نيماجينيو قالك ايماجيني يعني تخيل تخيل شي قصة شي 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 نهاية واحدة أخرى دونك اون بو دير ابخي افوار كيتي سا فامي ابخي افوار كيتي غنبداو بهادي ابخي افوار كيتي سا فامي إلى افخونتي beaucoup de problèmes. واجه بزاف ديال المشاكل. Il a affronté beaucoup de problèmes. Au début, même s'il a travaillé, واخا خدم, même s'il a cherché un travail, il a travaillé مثلا comme pêcheur, il a travaillé dans le comme marin, خدم بحال البحر مع البحر مع لي باطو مع السفن. Il a affronté des problèmes. شنو هاد لي بروبليم؟ Il n'a pas trouvé le lieu où habiter. Malkash, le mekan finiskon. Il n'a pas trouvé le lieu où habiter. Il s'est endormi dans la rue. Nesf zmka. Il s'est endormi dans la rue. Mettez-le. Hado kan atakom moqtarahat nta. Chnou yemkenna ngoulou comme une autre fin. Nihaya wahda okhra nta au champ. Donc, il s'est endormi dans la rue. Il n'a pas trouvé quoi manger. Son salaire était insuffisant. Le flous li kan kitkhlas. Son salaire, le flux li kan kitkhallas fi hadouk lkhdamin li kan kidir, son salaire était insuffisant. Ma kanch kafiyeh bach yakul ou bach ykri ou bach ylbes. Donc, il a beaucoup souffert. Il a beaucoup souffert. Il a beaucoup. Yani ana bzaf. Donc, toujours on parle de Charlot. Il a beaucoup souffert. Donc, il a beaucoup souffert. Son salaire était insuffisant. Il a beaucoup souffert. Il n'a pas trouvé. Il n'a pas trouvé. Il n'a pas trouvé. Il n'a pas trouvé. Le lieu. Où la maison. Où habiter. Finiskun. Où habiter. دونك هادو اقتراحات نتاع المشاكل اللي غيواجهها شغلو ولا من بعد ما غيخلي شغلو دونك هنا غادي هنا يمكننا نستنتجو بان لو رول دي بارون ولا لو رول دو لا فامي اي تري امبورطون لو رول دو لا فامي ولا لا بريزونس الوجود نتاع لا بيرسون او سان دو سا فامي الوجود نتاع الشخص في وسط العائله ديالو في وسط الوالدين ديالو سي تري امبورطون ريان نو بو لو رومبلاسي حتى حاجه ما يمكن لها تعوض هذا الشيء واخا خرج واخا تقلق واخا سمح في العائله ديالو دونك الى كرو اعتقد بانه غادي يعيش حياه حسن والديا ما بغاوش يبيعوني ما عشتش مزيان ما بغاوش يبيعوني باش ناخذ الفلوس ونعيشو مزيان انا نخليهم نسمح فيهم باغ كونط راه كيظن بانه انتقم منهم بانه فاش سمح في والديه انتقم منهم لا سي فو سي انجوست ماشي عادل لا فامي ولي بارون كيما بغاو يكونوا
خصنا نبقاو معاهم والدينا هذوك. اون شوازي با نو بارون، ما كنختاروش الوالدين ديالنا، اون شوازي با نو بارون، والدينا بالسيف علينا وحنا مجبرين نبقاو معاهم حيت الوالدين ديالنا. ريان نو بو شونجي لور بلاص و لور ستاتي و لور رول، الدور ديالهم والمكانه ديالهم في المجتمع وفي الشرع وفي الدين وفي كل شيء. الوالدين هما الوالدين، دونك شي حاجه ما كتناقش ما كتقارنش. دونك سي بور سولا نرجعوا لشارلو اوشان فاش سمح فيهم. سيتي ان ايغور، خطا، سيتي اون فوت. علاش؟ اينو فو با ليسي، اينو فو با كيتي sa famille, il ne faut pas quitter ses parents. Il doit rester avec sa famille, il doit rester avec ses parents. Donc c'est pour cela, quand il a quitté la maison, il a beaucoup souffert. C'est le verbe souffrir, le mot anet. Fach khilla la famille diallo, anet bzef. Elèche, hna kiban dour de l'walidine. Donc, il va regretter. Radindem, raitessef, il va regretter. Le regret, wannedem, le regret. Il va regretter d'avoir quitté sa famille. Aigoul, ashdani. كون هي بقيت مع عائلتي، كون غير بقيت مع والديا، ما كانش عليا نخليهم. انا دابا كنعيش في المعاناه، ما لقيت ما ناكل، ما لقيت فين نعيش، ما لقيت فين نسكن، ما لقيت ما نلبس. واخا هاد الفلوس، واخا راني خدام، ولكن شنو خدام؟ هو ما قاريش. سي ان غارسون دو فيلاج دو لا كومباني، ما قاريش، كان كيخدم غير في لاغريكولتور، في الفلاحه. سي ان بيزون افيك سون بير. دونك فاش غيخدم؟ شحال غيتخلص؟ دونك سون سالير ايتي انسوفيزون. Même s'il a travaillé, son salaire était insuffisant. Donc c'est pour cela qu'il va regretter. Charles va regretter d'avoir quitté sa famille. Il va beaucoup souffrir. Donc les éléments principaux, les Brits, nous comme elle a imaginé une autre fin. Donc la fin de Charles, la fin de l'histoire, une fin malheureuse, une fin triste. Il confiera le regret, le malheur. Beaucoup de sentiments qui sont négatifs, des sentiments négatifs. Ahassis Sylvia. Had l'ahassis hadi ghadi ta'tsir alih f la psychologie dialo, f el nefsiya nta Charlo, ou peut-être ghadi il va avoir ou là il va vivre des problèmes psychiques, ghaykoun ndou mashakil nefsiya. Donc peut-être il va devenir fou, ghadi hmaq, il va devenir fou. Alash à cause de ses problèmes, donc parce qu'il a des problèmes. Il a des problèmes avec sa famille, il a des problèmes de l'argent, des problèmes de financement, mais qu'il cache donc il va avoir des problèmes psychiques. Quand on a des problèmes psychiques, peut-être il va devenir fou. Donc la fin, les une fin malheureuse, une fin de chagrin. Le chagrin, يعني جميع الاحاسيس اللي هي حزينه وقبيحه وملغوز. دونك كنتمنى عجبكم لا فيديو، خليوا لي المقترحات ديالكم ديما، شنو لي فيديو بروشين اللي بغيتو نحط لكم، علاش الدروس اللي نخدمو. الى فيديو قادم بحول الله.